Bana tu. Ah, di saat nan bantuak itu tu, awak yang mangatokan ka Muhammad nan tibo, adolah kito ko minal mu'minina haqqa, daripado urang mukmin nan sabananyo. Haqqa tu kan sabananyo arti tu. Ah, dek lah karano takah tu, baru tabuka ijab awak lai. Baru tabuka ijab. Baa nan tabuka ijab ko, nan salamo ko indak pernah dicaliak di mato awak, indak tembus di mato awak, tembus kini. Tu tabuka ijab namo tu. Ha, tabuka ijab tu maksudnyo nan salamo ko indak pernah nampak di mato awak tu. Indak tembus di mato awak, nan kini tembus, ha, tabuka ijab namo tu. Seandainyo manakuak ka takah tu ka bawah tu, nampak dek awak, tembus dek awak bumi ko tujuah lampih ka bawah mah. Nampak dek awak zulumat. Mancaliak ka ateh takah ko, tembus langik tujuah pangkak, nampak tiang aras dek awak mah. Katiko itu tu. Manapo awak lah tabuka ijab, pandang awak tu lah manimbus sagalo yang manutuik. Ah, sia tu nan tabuka ijab tu dek awak katiko itu adalah kito mamandang akan laisa kamislihi syai'un, atu nan zat Allah. Jadi nan zat Allah tu indak barupo, indak batampek, indak bauruih, indak basuaro, indak di ateh, indak di bawah. Hanyo, laisa kamislihi syai'un. Tu nan zat Allah. Iko batanyo urang, baa nan zat Allah tu? Laisa kamislihi syai'un. Tiado saumpamonyo Allah sasuatu juo. Tu nan zat Allah. Kalau ado nyo disarupokan dengan alam, putiah jo itam, batinggi barandah, bagadang baketek, ah, tu lun zatnyo lai tu doh. Barati bisa juo nyo dikiro-kiroan bantuaknyo. Bisa juo diawai-awai rasonyo. Ha, kini ko nyo laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamonyo Allah sasuatu juo. Ah, tu nan tabuka ijab. Nampak dak nan zat Allah tu tadi? Ha, dek karano zat Allah tu lah nampak, ah, baru roh awak ko kalua, ndak taraso dek awak lai. Katiko awak malihat zat Allah tadi, angok kalua dari tubuah awak, ndak sakik doh, malahan lezat nan taraso. Alun pernah nikmat Allah yang kito rasokan katiko itu, yaitunyo katiko roh awak kalua dari tubuah. Baa tu, dek karano duduaknyo kaji sakaratul maut di awak. Urang kecek mati sakik. Ibaraik kambiang dikubak iduik, diantak jo basi tu 300 kali, 700 kali, 100 kali basi mantak. Katiko nyawo kalua dari tubuah, kaitu kecek urang. Bagi sia? Bagi orang-orang yang ndak duduak kaji sakaratul maut dinyo. Tapi apabilo nyo duduak kaji sakaratul maut, sagalo nan dayo-dayo tu lah nyo tulak jo kalimah la ilah, lah nyo tarimo lo tamu tibo Muhammad nan tibo mananti Muhammad. Ha, di sinan baru tabuka ijab awak lai, ndak ado, sahinggonyo mancaliak zat Allah maneko, ha. Nampak zat Allah, Allah yang mampalihatkan zatnyo ka awak. Sahinggonyo ndak ado awak maraso sakik mati lah. Lezat mati tu taraso dek awak. Malahan rindu awak untuak mati lai. Kalau samparono duduaknyo kaji sakaratul maut ko, iyo tantu ibadah. Pian ngalih ubek. Ula isi tu. Ula isi. Kalau ngalih ubek kan kato. Tibo di bini rumah, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya, diambil. Ya, diambil. Ya. Di kajonyo pik bismillah mah. Ha, di ajo nan ka dibaco bismillah. Ha, ajo ka dipaciknyo bismillah. Ha, dia bangih bini, lakinyo. Iyo. Ah, dia nak muah tagah, banti lah baco bismillah tu lah, ya, sakik kapalo den inyo. Nyo preman kan? Iyo. pai mantuak. Ha, kiro lai, ya. Den namuah tagah, ha, den bunuah paja ko muanyo. Tangkoknyo lah gadang. Oi, tangkoknyo lah gadang, masuak dalam karuang. Gadang ko, bana ka gadang lo, ula sarampau ni tangkoknyo. Ha, jadi beko ko dibukak di bininyo digaluang ula tu. Kan itu tujuannyo ko. Ya. Ha, tu lah. Kiro nyo pai marantau lai, Mak. Yo sudah ditangkoknyo ula gadang ka limbo. Ha, diataknyo ka dalam karuang, ha, dikeceknyo ka bininyo. Ha, Uda pai marantau lai yo. Ha, tu baka Uda tinggaan, ha, dalam karuang. Ha, kok abih biaya, kok ambiak salah. Ha, tarago Uda di rantau. Ini patuah ka laki mah, lah pai laki mantau. Ha, tu lah sabulan, 2 bulan laki mantau, ndak ado ka dimakan lai. Takana lah pasan laki ko. Ha, kok api tu biaya bako, ambiak salah, tu Uda tambah kandang. Tambah kandang lah, watan. Ya. Dia patuah ka laki mah. Ya, bukak karuang ko. Ah, masuakan tangan ka dalam, baco bismillah lu. Bismillahirrahmanirrahim. Kiro bulek-bulek deh, macam jaguang kan. Ah, lah tingga di Uda. Kiro amek sakaruang. Ha. Nan kecil tu lah, sampai mati. Ya. Sakaruang amek. Tu manggan ka lakinyo di. Di laki den lai, je nyo. Ameh sakaruang ditingganyo untuak, ah, tu mah sayang ka lakinyo. Ah, laki ko ndak mau pulang doh. Nyo takuik pulang ko. Kok mati bia lah bini lah, lah mati ko, ado agak-agak pulang ko, barita ko abih. Bapuluah-puluah tahun nyo ndak pulang. Kiro dek lah puluah tahun ko. Sangko bini lah mati, sagalo macam lah, pulang lai. Ah, kironyo rumahnyo, katonyo pulang. Rumah lah dituka jadi bini ko, tu ditukanyo. Ameh sakaruang mah. Dijua je, dipiti rumah buak ko dituka nan rancak balenggek gai. Yo samana santiang, lamannyo lah gagah. Ah, pulang laki ko yang tu. Ndak tantu nyo rumah tu lai dah. Ma rumah awak dulu nyo. Ah, bae mamanuang di laman tu lai. Mamanuang je di laman tu. Ma lah rumah awak dulu. Kironyo pas lah bini ko kalua, nampak laki manuang-manuang lah tapi laman. Wah, Jo, apo manuang-manuang laman je. Naiak lah ka rumah je. Jangan, ya. Ya. Jadi, ko rumah sia ko, rumah awak mah, Jo, nyo. Pi Ajo tingga, ameh sakaruang. Uda pi mantau lai, nyo. Atu mau jua ameh tu, banyak tingga itu aja, nyo. Dalam kandang tu tak? Iya. Ini ubatannyo doh. Diambiak, ya, diambiak sajo sakadar untuak pagunonyo. Iya. Barang ni kami di sakawik diambiaknyo tu lah banyak pitihnyo tu. Dah kecek urang ado urang nan bini ko lah. Dah ado urang nan bini kecek urang, awak bacaramah lele kan dah. Ah, ado lo dicarinyo ular kecek urang di lalui, nak kadinyo tu. Di media. Kan ado lo iko kecek urang itu, ya kan? Iyo, ado, yo, carito tu kan banyak tu. Iyo, alah di lalui nak bini. Kalau carito iko kan piak bismillah. Yang rajin mamaco bismillah. Ya, bu, nah, tiket lakinyo, dinyo ndak ado. Iyo. Tiket buak ka lakinyo tu. Nyo ndak ado doh, nyo baelok sangko mah ka lakinyo nyo. Nyo ular ka lakinyo, iyo. Nyo laki ko pareman tuak. Tu apa sakik talingonyo maco bismillah panjang tu. Ah, kakok bismillah. Tanak nasi bismillah yo, ubi aia bismillah yo. Gosok baju bismillah yo, ah, jo ni kakoknyo bismillah. Ah, tapi kalau piak bismillah lai. Ah, asa lembek kan lah sabuik lah banginyo, dah. Kalau masuk tu lah, betul tu lah. Ini lah kebiasaannyo mah. Ado urang kini nyetek tu, ah, bismillah tu tingga maco tu. Iyo. Ha, bismillahirrahmanirrahim tu tingga maco tu. Sedangkan bismillah jo ular gadang jadi amir inyo. Ha, pantiangnyo bismillah tu. Ular salampau sakawang. Kalau baimam tu, Angku, kalau ndak lo maco bismillah, kalau ayaiknyo, bialah alhamnyo. Iyo, tagantuang mazhab awak tu. Indak, tagantuang mazhab. Kalau mazhab Imam Syafi'i, bismillah tu wajib. Ndak pakai bismillah, batal sumbayang awak. mangapa. Karano bismillah tu sabagian daripado Al-Fatihah, manuruik Imam Syafi'i. Kalau imam-imam nan lainnyo, nak bismillah tu, ado nan balunakan, ado indak baco samo sakali. Urang indak bismillah, Syafi'i indak surang dah. Iyo. Mak kecek Angku Luki, keceknyo, kalau kami baduo, ado kawan, keceknyo, kami sumbayang pakai bismillah, surang-surang, nyo macam ni nah. Tapi samo jo dinyo maungkuak sabagai, keceknyo. Kalau tapak nah, awak. Yo, sabananyo bismillah tu alo ka sariknyo nah, ndak kan ndak abih arinyo nah. Ndak lah barusuak maco tu mah. Baco ndak ado salah. Nan imam, nan aponyo kan iyo. Sadangkan hadis Nabi ado mangecek, satiok pekerjaan yang ndak diawali dengan bismillah, mangko putuihlah barakaiknyo. Dia, dia. Aja ndak picayo. Tampa-tampa mak, tampa ndak sabono nanti yo. Tampa mangantang. Iyo, tampa tu tampa. Bismillah. Ha. Tampa paniang dulu tadi. Alah, bi paniang ni memang baik dia. Atau dia, tu ah, ngari tu. Ha, cukup lah. Yo, ah, kaji lai. Ah, kaji lai. Dah awak sembarang ka. Di awak di kito nak mangaji, nah. Sampai aja. Yo, ka di awak. Sembarang nyo. Tinggi jadi, randah jadi. Nah, yo, ma nan katuju di awak kaji. Kajian nan ka bulang lai. Kok pentiang kaji, kok pentiang man sadonyo. Ndak ado kaji ko ndak pentiang. Baa mati, urang ka mati sabana, mah nyo ndak mati gara-gara. Cek sia. Sinan. Jalan ka mati, minta. Jalan ka mati, kalau ka mati, wak, lah, itu, Iyo, lah, tampuah, lah mati, mah. Iyo, awak nak kalah ka mati, itu nan katibo, nan katibo, ka itu nan ka diapa? Ndak dijawi, mah, tantu ka mati. Indak, nah, ado kaji tu, ka mati, yo, indak? Iyo. Kalau ado kaji, nah. Astagfirullah. Iyo, ka mati, man sadonyo nyo. Indak, nah, ado kaji, yo. Kalau kito ka mati. Awak ka mati lo, sakaratul maut. Nah, itu nan kafir turi, anak mati je lah. Mati. Lah, lah, lah. Nah, kaji lai. Lah, sakaratul maut tu nah, tu. Sakaratul maut dulu, ya. Kurah ka diri jadi tu. Jatuah kurah gigi aja dia. Jatuah kurah gigi. Oh. Jatuah kurah diri. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun jalan sakaratul maut itu, tatakalo kito akan mati, mangko datanglah dayun-dayun iblis laknatullah. Jikalau kito paturuikkan dayo-dayun itu, mangko datanglah malaikat maut akan mangambil nyawo kito. Tidak nan punyo datang manjapuik, tidak nan mananam datang mancabuik. Sia nan punyo? Zat Allah. Sia nan mananam? Zat Allah. Adopun dayo-dayun iblis nan datang itu, ampek parakaro. Ma nyo nan ampek? Sakik mati tu mah. Dulu kalau bajan dulu mah. Takalo goda-godaan tibo tu kan awak sakik dulu. Ha, sakik awak rasoi dulu. Dek saking sakiknyo tu mah ndak bisa lidah awak mangecek. Dek saking sakiknyo sakaratul maut tu, nan sakik mati tetap awak rasoan. Ado indak ado. Cuman di saat angok kalua tu indak sakik doh awaknyo lai. Namonyo awak sakik ka mati, mabuak mati, tetap awak marasokan, siapo pun sajo awak. Walaupun awak buya, walaupun awak tuanku, nan mabuak sakik tadi tu tetap awak rasokan. Lah raso pun sakik, dan lah kayo bana, ndak ado sakik. Ah, lah kayo bana, indak lai doh. Tu mah dulu lah kecek mah. Sabalun cayo-cayo tibo, masuak pinjaik di ampu kakiak dulu. Dicaliak ndak ado doh. Dicaliak lah pinjaik tu kan, ndak ado masuak doh. Tapi nyo raso masuak pinjaik di ampu kaki tu. Ah, nyo naiak, taruih ka jantuang batih awak. Di jantuang batih ko dikincahnyo. Ah, taruih ka ateh, diputanyo pao. Tu baru ka dalam paruik lai. Ha, di dalam paruik tu lah mangkonyo kadang-kadang urang naiak paruiknyo ka ateh. Ah, tu dek ma nan sakik? Pasti sakik, pasti. Ah, sakik. Ah, rasonyo ni dikacaunyo paruik ko kan. Ah, dek saking sakik nan bantuak itu, tu lidah awak ko ndak bisa mangecek dek. Wak kalau sakik awak kan ndak bisa mangecek dek. Ndak, lidah lah patah dek urang mah. Lidah lah kalu ndak pandai mangecek lai. Ha, kudaraik awak ado. Cuman awak tu ndak bisa lai, lah dek saking sakiknyo. Ha, di sinan kadoknyo urang buluih. Ha, dek, itulah gunonyo kaji sakaratul maut ko tadi. Apo yang akan terjadi, awak lah siap gitu. Awak manunggu inyo lai. Ha, tibonyo ko awak baco. Namun lidah awak tu bisa mambaco, awak baco, "La ilaha illallah." Ndak talok urang baco takah tu doh. Allah, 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 Allah. Ndak jo mampu maco Allah, Allah. Hu, hu, hu. Atu mangkonyo sabagian urang-urang tuo-tuo nan bakaji, kadang nyo hu keceknyo. Hu. Hu. Nyo lah manahan sakik sabana tu. Ha, nyo hu nyo lai. Ha, nan matonyo tu ndak bisa lah, lah madeko kacamato tu. Ha, hu. Ha, takah tu taruih. Ha, sampai beko ilang tibo. Lah abih itu tu baru tibo cahayo lai. Tibo cahayo itam. Walaupun siang hari, cahayo tu itam tibonyo. Kamak mancaliak, pandang awak tu lah kalam gitu. Itam di sinan tu kalam. Walaupun, ah, tetap baco la ilaha illallah. Dalam cahayo itam tadi, sinanlah mambayang ibu dan bapak awak. Ruponyo tibo. Ha, tu nan bilih nan tibo, ka mangkuik awak, mampangaruhi awak, pailah jo den. Nah, labiah nak kalau awak mah surang payah, nak ka banyak lo, misalnyo, tu lah mangecek, tu lah mangecek, anak lah. Ndak ado ge doh. Awak di saat itu tu, baru iduik pikuak urang sarumahnyo, awak ndak tantu ge doh awak tu. Ndak. Lai ka mangabuik, mangarang mano di ateh rumah tu, awak ndak irau jitu lai doh. Awak lah sibuk. Iyo, ado takah tu, jang. Oh, sanu, oh, no, no, di tantu jambo lai, janyo. Ah, itu awak ndak irau jitu lai doh. Awak mamikian nasib awak. Ah, iyo. Ah, baconyo la ilaha illallah. Ah, urang sakik mano tu, la ilaha illallah, baco doa. Walaupun jauah nah sinan nah, urang sakik siko, baco jauah, tadanga inyo tu. Awak baco la ilaha illallah tu. Nah, dapeknyo manurian. Ah, tu. Jadi awak tu di saat-saat nan bantuak itu tu, iyo, awak tu nak lupo jo kaji. Ah, sinan lah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu tadi. Ha, sia urang mangana dirinyo, takana dinyo Tuhannyo. Awak kana-kana kaji awak, diri awak nan sabana, dudukan Muhammad nan awak tu tadi. Insya Allah ndak ka dapek awak dibili doh. Ha, cahayo itam, cahayo merah, kuniang, ijau, tulak sadonyo jo kalimah la ilaha illallah. Pokoknyo awak ndak dapek doh batang kaji doh. Ha, itu sapaham lai. Ampek macam cahayo nan tibo tu tulak abih sadonyo. Jo panulaknyo, la ilaha illallah. Kok ndak, Allah, Allah. Kalau indak, hu, hu. Ha, pai tu. Nyo pai sorang mah tu nyo. Tanpa awak pun nyo pai mah ni. Ha, baru dek karano lah pai goda-godaan, dayo-dayoan iblis tadi, baru tibo cahayo yang amaik putiah. Putiah sangaik jaraniah, elang gumilang sangaik gumilang. Ndak ado lai barupo ko sabalik lai ko. Rumah-rumah ko ndak ado barupo, malah putiah cahayo sabalik. Kama awak mancaliak tu putiah jaraniah. Elang gumilang sangaik gumilang. Ah, tu lah nan sabana nan tibo. Ha, nan sabana sia? Ah, tu nan Muhammad. Bukan Nabi Muhammad. Muhammad. Ha. Ndak Nabi Muhammad nan tibo lo. Kalau Nabi Muhammad tu batubuah lah nyo tibo beko. Ha, nyo tu cahayo Muhammad Nabi kito. Ha, ado lah tu lo. Di dalam cahayo nan amaik putiah tu, awak lah marasokan lezat tu, lah mulai sanang taraso awak tu. Lah mulai tanangnyo awak, ha, awak lah mulai lampiang-lampiang manapi biduak namo tu. Ha, ndak ado lai. Barunyo mangucapkan salam ka awak. Ha, keceknyo, "Assalamualaikum. Anta ana, ana anta." Harus awaknyo. Angkau adalah aku, aku adalah angkau. Awak ciek sabananyo. Jadi, nan Muhammad tu nyo cieknyo. Walaupun jutaan manusia banyaknyo di dunia ko, nan Muhammad tu tetap cieknyo. Samo Tuhannyo. Ha, samo Tuhannyo. Nyo cieknyo. Jadi, nan tibo Muhammad, nan mananti Muhammad lo. Ah, tu mangko duduak diri awak tu. Jan sampai-sampai lupo diri awak sinan. Awak Muhammad, ah, ko yo Muhammad bana yang badiri. Di nan tibo Muhammad, mananti Muhammad. Ah, tu nan kecek urang pukek balam jo balam, pukek piuah jo piuah. Nan mananti Muhammad, nan tibo Muhammad lo. Ah, dek karano lah takah itu, baru awak jawab lai, "Waalaikumsalam, insyaallahu taala kunna minal mu'minina haqqo." Apo sawah tu? Selamat juga untuk kamu. Insyaallah, jikok mangkahandaki Allah. Kunna, adolah kito. Minal mu'minina haqqo. Daripado urang mukmin nan sabana, eh. Di awak ko urang mukmin nan sabana, bukan urang mukmin asal-asalan. Kini kan banyak urang mukmin yang asal-asalan. Nyo kadang-kadang mangakui urang mukmin, urang Islam, tapi sumbayang indak. Ngicuah taruih jo, bagunjiang tiok ari jo. Panutuih Allahu Rabbi jo. Ah, nan ndak mukmin nan sabana tu doh. Ndak mukmin nan haqqo namo tu doh. Jadi, nan kunna minal mu'minina haqqo tu, ah, adolah kami daripado urang mukmin nan sabananyo. Kalau nan sabana tu, tu ndak ado cacek binasonyo doh. Ndak ado ambek doso doh. Nyo lah mukmin nan sabana mah. Nah, kini kan mukmin tu mukmin nan palsu namonyo. Dalam KTP, agama Islam, nyo muslim, nyo urang mukmin, nyo mangakui diri mukmin. Tapi dalam kenyataannyo, kehidupannyo, ndak ado seperti urang mukmin nan sabana tu. Ah, di saat nan bantuak itu tu, awak yang mangatokan ka Muhammad nan tibo, adolah kito ko minal mu'minina haqqa, daripado urang mukmin nan sabananyo. Haqqa tu kan sabananyo arti tu. Ah, dek lah karano takah tu, baru tabuka ijab awak lai. Baru tabuka ijab. Baa nan tabuka ijab ko, nan salamo ko indak pernah dicaliak di mato awak, indak tembus di mato awak, tembus kini. Tu tabuka ijab namo tu. Ah, tabuka ijab tu maksudnyo nan salamo ko indak pernah nampak di mato awak doh. Indak tembus di mato awak, nan kini tembus, ah, tabuka ijab namo tu. Seandainyo manakuak ka takah tu ka bawah tu, nampak dek awak, tembus dek awak bumi ko tujuah lampih ka bawah mah. Nampak dek awak zulumat. Mancaliak ka ateh takah ko, tembus langik tujuah pangkak, nampak tiang aras dek awak mah. Katiko itu tu. Manapo awak lah tabuka ijab, pandang awak tu lah manimbus sagalo yang manutuik. Ah, sia tu nan tabuka ijab tu dek awak katiko itu adalah kito mamandang akan laisa kamislihi syai'un, atu nan zat Allah. Jadi nan zat Allah tu indak barupo, indak batampek, indak bauruih, indak basuaro, indak di ateh, indak di bawah. Hanyo, laisa kamislihi syai'un. Tu nan zat Allah. Iko batanyo urang, baa nan zat Allah tu? Laisa kamislihi syai'un. Tiado saumpamonyo Allah sasuatu juo. Tu nan zat Allah. Kalau ado nyo disarupokan dengan alam, putiah jo itam, batinggi barandah, bagadang baketek, ah, tu lun zatnyo lai tu doh. Barati bisa juo nyo dikiro-kiroan bantuaknyo. Bisa juo diawai-awai rasonyo. Ah, kini ko nyo laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamonyo Allah sasuatu juo. Ah, tu nan tabuka ijab. Nampak dak nan zat Allah tu tadi? Ah, dek karano zat Allah tu lah nampak, ah, baru roh awak ko kalua, ndak taraso dek awak deh. Katiko awak malihat zat Allah tadi, angok kalua dari tubuah awak, ndak sakik doh, malahan lezat nan taraso. Alun pernah nikmat Allah yang kito rasokan katiko itu, yaitunyo katiko roh awak kalua dari tubuah. Baa tu, dek karano duduaknyo kaji sakaratul maut di awak. Urang kecek mati sakik. Ibaraik kambiang dikubak iduik, diantak jo basi tu 300 kali, 700 kali, 100 kali basi mantak. Katiko nyawo kalua dari tubuah, kaitu kecek urang. Bagi sia? Bagi orang-orang yang ndak duduak kaji sakaratul maut dinyo. Tapi apabilo nyo duduak kaji sakaratul maut, sagalo nan dayo-dayo tu lah nyo tulak jo kalimah la ilah, lah nyo tarimo lo tamu tibo Muhammad nan tibo mananti Muhammad. Ha, di sinan baru tabuka ijab awak lai, ndak ado, sahinggonyo mancaliak zat Allah maneko, ha. Nampak zat Allah, Allah yang mampalihatkan zatnyo ka awak. Sahinggonyo ndak ado awak maraso sakik mati lah. Lezat mati tu taraso dek awak. Malahan rindu awak untuak mati lai. Kalau sampurno duduaknyo kaji sakaratul maut ko, iyo tantu ibadah tantu ado juo. Sumbayang ndak ditinggaan, yo ndak? Ha, buek doso dikurangi. Rindu awak dengan kamatian lai. Baa mangko rindu awak? Sabab nikmat Allah nan paliang gadang Allah berikan kapado hamba-Nyo katiko rohnyo ka kalua. Nah, itu ragu ka kaji namo tu. Nyo nan kaji ko kan yakin. Kalau takuik indak tu, berarti ragu jo kaji awak. Nyo awak ndak buliah doh. Nyo awak manyangko Allah tu di mana sangka hamba-Nya. Jadi Allah tu mangatokan, "Aku ini di mana sangka hamba-Ku." Jadi kalau katiko awak berburuk sangko ka Allah, yo sinan lo lah Allah tu. Katiko awak basangko elok, kan, yo kok inan lo lah Allah tu. Jadi banyak awak salaku hamba Allah ko, kito baprasangko baiak ka Allah. Awak yakin sayakin-yakinnyo Allah ko ndak menzalimi awak doh. Salamo ko awak mancari kaji mah, jauah di jalang, ampia dituruik ndak kayu, janjang dikapiang ndak ameh, bungka diasah. Dima guru awak cari, baganti-ganti guru nan awak tuntuik kaji ko ah. Lah mati bagai guru awak sabagian. Yo ndak? Ha, kan dia yakin awak tu. Yakin awak, maksudnyo Allah tu cinta kepada orang-orang yang mencari ilmu. Iyo ndak, jangan ndak ado lo, pacah-pacah maripek, Allah lo nan ka manzalimi awak, ndak mungkin doh. Ha, di saat bantuak itu lo lah Allah memberikan pertolongan ka awak. Salamo ko awak mancari kaji mah, mancari keredaannyo, ha, di sinanlah rahmat Allah tu. Sebab apa? Yang memasukkan hamba Allah ke surga apo? Kan ndak dizikir nak. Pilah ceramah Angku Marajo patang ko mah. Itunyo seorang ulama besar yang banamo Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali itu mak pangarang kitab, seorang ulama yang kiramaik. Hadis baratuih ribu dalam kapalonyo. Kayaknyo nyo mandek mangarang anu tu. Ah, iyo. Ah, matinyo. Katikonyo mati, bamimpilah anak muridnyo. Ah, mimpi anak muridnyo, yaitunyo Imam Al-Ghazali ko berdialog mangecek-ngecek jo Tuhan Allah. Ah, nan kecek, Allah batanyo kabake Imam Al-Ghazali, "Wahai Imam Al-Ghazali, yo, apo yang mambuek angkau masuk surga-Ku?" Kato Tuhan Allah mah. Ha, dijawab dek Imam Ghazali, "Yo, ya Allah, yang mambuek ambo ko masuk surga-Mu, ya Allah, dek karano ambo pangarang kitab, ambo ahli zikir, ambo maangkuik urang banyak untuk mancari Angkau, ha, manunjuakan urang ka jalan nan luruih. Itulah yang mambuek ambo masuk surga." Nan kato Allah, "Tidak. Ndak itu doh, Imam Ghazali. Tu hanyo tu nan lah. Yang mambuek angkau masuk surga itu," nan kato Allah, "adalah rahmat-Ku. Rahmat Ambo yang mambuek angkau ka masuk surga." Yaitunyo nan kato Allah, "Pada suatu hari, angkau sadang mangarang kitab, manulih kitab, manitiaklah dawek pena angkau ka karateh. Dawek pena nan tatitiak ka karateh ko, tibolah lalat atau nyamuak. Dicucuiknyo lah dawek ko dek lalat ko, sampai habis." Jadi Imam Ghazali ko nampak dinyo. Nyamuak mancucuik dawek nan tatunggang, dipabianyo sajonyo. Ndak dikajuiknyo, ndak ditapuaknyo, sahinggo sampailah dawek ko habih dicucuik lalat ko tadi. Nan kato Allah, "Itulah yang maantaan angkau ka sarugo." Itunyo, marasa kasihan dan ibo kabake nyamuak, sahinggonyo dawek tatunggang nan dicucuiknyo ndak dikajuik, ndak dibunuah doh. Hanyo mak-mak kikiro tu. Itu yang jadi baa nan mamasuakan awak ka sarugo tu rahmat Allah. Oh, bukan awak kini ko rajin sumbayang, awak taat baibadaik. Yo, tanpa itu tantu mustahil awak masuak sarugo. Tapi ndak jaminan tu doh. Tanpa nyo baribadah tu mustahil lo masuak sarugo, yo ndak? Awak sumbayang indak masuak sarugo lo. Tu ndak lo mungkin doh. Cuman tu ndak jaminan. Nan jaleh baa nyo. Awak nan rahmat Allah tu nan awak tuntuik. Ha, baa rahmat Allah tu lo nan dapek dek awak. Ayolah, baa caronyo? Ayo awak rajin mangaji, rajin basadakah. Ha, ndak awak jahek ka tetangga doh, walaupun ka binatang kecil. Sedangkan Nabi Sulaiman sajo, nyamuak sajo disayanginyo. Ha. Awak mambunuahi, apolagi mau palak duyan, awak. Wah, nan dia ka jatuah ka kua, mananang wang nyamuak. Huh, balakai mah. Bapanggang be nyamuak gai. Ah, itulah. Istilahnyo itu tu kan. Ha, alah. Iyo tu lah. Nyo kato Allah mah, "Wahai para manusia," jo, "sayangi dan kasihilah orang-orang atau makhluk di bawah, di atas bumi. Niscaya yang di langit akan menyayangi dan mengasihimu." Iyo nyo, kalau nyo mangaduah arato awak, kan wajiblah awak untuak mamaliaro. Nyo maniayo nak uliahnyo. Pamora masuak anjiang ka rumah awak tu, disiram jo aia angek. Ha, tu naiak namo tu. Ha, kajuik se lah, kok dipungkang agak sakali, karano inyo tu, ha, nyo pai lai lah tu. Nah. Iyo, manganjiang katek bunuah-bunuah, nyo makhluk Tuhan tu mah. Sedangkan Nabi Nuh sajo mah, dek mancacek anjiang mah, manangih nyo. Anjiang dikurok, ndak babulu. Ah, tingga. Iyo, ndak buliah doh. Pokoknyo awak ndak buliah maniayo. Iyo, manganjiang nyo dak. Oh, ndak katuju doh anjiang tu. Nyo, antanyo ka kampuang urang, atau ka tampek-tampek pasawangan. Manganyo dibunuah. Iyo, nyo bakacaro lah. Nah, indak baa, pokoknyo makhluk Allah tu, apopun bentuknyo, awak ndak buliah maniayonyo. Walaupun nyo anjiang. Iyo kan, dibuek itu nah lah tukang buek dia. Ado tujuan Allah mambuek itu mah. Caliak dalam kitab Tafsir Jalalain. Di sana tu kecek urang dah sagalo sapasang, dah tak, dah tak Nabi Nuh nah. Ya. Kuciang sapasang, anjiang sapasang, tapi Iyolah. Anjiang tu pokok binatang lah, bisuak di akhirat kan ado kisas binatang bisuak tu. Jadi kisas ko bisuak kan sudah binatang nan awak zalimi, kisas. Minta ampun ka tu lah. Minta ampun, ah, itu nan lah, tu nan lah, oi. Ambo bunuah anjiang sakian lah, maaf ambo tu nan lah, ya leh. Ha, yo, tuntuang di lah makui awak sabagai awak salah, Tuhan ampun, itu nan lah. Ha? Gunjiang tu ndak ka habih-habih. Iyo, Pak, nyo babunjiang tu dek lah jadi tradisi dek awak, itu sabananyo. Lah jadi pangai. Nah, ado lah, deh. Lasuah macam urang tu. Apolagi cito-cito nak ka ganjia senek. Nah, itulah tu. Apo, kan sangenek kecek wan tadi, tak lah jaleh, cubo lo mangaji. La ilaha illallah, nak susah, nak tentu lah. Nak tengah dekat tu ni. Ini jamur keceknyo mah, lah terkenal. Dekat tu. Jadi, awak tu mangaji, nan jaleh awak mapakaji, ndak dapek dek awak patangnyo, paham-paham nan bantuak itu tu, nan awak uni-unian. Dan awak salalu basangko baiak ka Allah. Ha, antah iyo indak, kato-kato misuak nak buliah tu dah. Batakuik, ha, kan? Ha, nak buliah dah, awak tu guno kaji. Kalau lah takuik lah, awak ndak yakin awak jo kajian. Takuik tu tambah diampi, nah, awak takuik awak kanai doso, Pak. Ha. Nah, tambah diampi, kalau takuik tu tambah ampun juo. Iyo, yo, takuik, yo, takuik dia badia lah, dia ka pangka badia. Jan lari. Takuik, takuik tu. Sangenek ko, doso tu, sabuik kanai awak anak banyak sajo nah. Tu lah, minta maaf, kasi aman siapo tu. Ado tu sasina tu ngalir laro-laro tu, kan. Santa bamik, santa bangkok, nyo mancari daun taleh ka bawah. Ya Allah, ya, ya, sampai. Ado lah, laro-laro kutu, kan, patah.